The House. Vini Henare. E te māngai o te whare ka noho tonu ahau ki roto i te reo Māori. Tuatahi māku ki tō tātou kaiwhakarite i te ata nei, kia tū te haunuku korako i whakarite ai i tō tātou huihuinga kia pai ai te nohoanga o tēnei whare mai i tōna tīmatanga tae noa atu ki te poupoutanga o te rā. Kāti ngā mihi nui ki a ia, Tuarua ki ngā mate huhua o te wā, ngā mate i pīkauria mai e koutou e Rangitāne ki runga i te tāhuhu o tō tātou whare. Kia tāpae atu ko ngā aituā maha kei runga i a mātou, kia kotahi ai te tangi atu ki a rātou, haere mai haere e ngā mate. Kāti, e huri tuatua hau ki a koe e te Minita, ā, aini ki roto i ngā waiata Māori ki roto i ngā tau e tū nei, ā, ka kōrerohia mātou i ngā kōrero e pā ana ki a koe me ngā mahi nui i oti i a koe ki roto i ngā tau kua pahure ake nei e pā ana ki ngā take Tiriti o te wā. Ā, nō reira e mihi atu ana au ki a koe, ā, me te heamana o te Komiti Whiriwhiri i ngā Take Māori, a Tūtehounuku Kōrako, ka rere tonu ngā mihi ki a ia, otirā ki ngā mema o taua rōpū, ā, i whakarongo ki ngā kōrero a tēnā, a tēnā, a tēnā o Rangitāne kua tau mai i te rā nei. Kāti ngā mihi nui ki a koutou katoa. E te māngai o te whare, ka kōrero a Mārama Fox mō, mō tēnei mea, ā, ko ngā whakapapa a tēnā, a tēnā. E tika ana taku kōrero ki tō tātou whare e mea atu ana, ana ko Rangitāne, ana ko mātou o Te Tai Tokerau, he iwi kotahi. Me kaua e tukuna mā Ā, mā te ture tātou i wehewehe ai. Nā runga i te mōhio i tau mai te waka o Kurahaupō ki roto i a mātou o Te Tai Tokerau. Me kī pēnei te kōrero, ko Kurahaupō te waka, ko te pōhurihanga ki runga, ka puta mai ko Muriwhenua, ka puta mai ko Tamatea, ka puta mai ko Te Kauri, ka puta mai ko Mārama Ariari, Ka puta mai ko Rei-kōkopu, ka puta mai ko Hinekehu, ana, ka puta mai ko Tūwhakatere. Ko, ko mātou o Te Tai Tokerau, he tupuna rongonui a Tūwhakatere ki waenganui i a mātou, kāti e ngā whanaunga o Rangitāne, ngā uri o Kurahaupō waka, haere mai, haere mai, haere mai. He mīharo ki a mātou o Te Tai Tokerau, tā te mea he pōhara mātou. Ka kite atu mātou i te ngā hia miriona tāra i tukuna atu ki tēnā iwi, ki tēnā iwi, ko te mea pai o te whakapapa ka whai karahipi waku tamariki ki roto i a koutou. Kore e taea te ture te karo i tēnei mea te whakapapa. Mehemea ka kī atu ko Rangitāne nō Kurahaupō waka, ka kī atu ahau ko waku tamariki nō Kurahaupō waka, tēnā, haere mai, haere mai, haere mai. E aku rangatira, ka whakaaro ake ahau mō ngā kōrero kei roto i te Paipera Tapu, ko ngā karaipiture. E mea ana a Ecclesiastes, nē? Ko te ūpoko tuatoru, ana ko ngā rārangi tuatahi ki te rārangi tuawaru. He wā anō mō ngā mea katoa. Ka huri tū atu ki te rārangi tuawhitu, e kī pēnei ana, He wā mō te tīhaehae, he wā mō te hanganga. He wā mō te wahangū, he wā mō te kōrero. He wā mō te aroha, he wā mō te tūkino. He wā mō te pakanga, he wā mō te rangimārie. Āta whakaarohia i tērā karaipiture. Nē? Āta whakaarohia. He wā mō te pakanga. I pakanga koutou i te pakanga. I āianei na, he wā mō te aroha. He wā anō mō te aroha. Ko ēnei kōrero katoa e hāngai pū ana ki ngā take Tiriti katoa ka uru mai ki roto i tēnei whare. Nō reira, āe, He wā mō te matenga, he wā anō mō te ora. Nō reira, rātou ki a rātou, nā, ka tahuri mai ki a tātou e te whare. Ka kapohia ake ahau i te kōrero a Alistair Scott i tērā taha o te whare. Me anga atu te titiro ki ngā tau kei mua i a tātou. Ahakoa ki hea. I kōrero mai ngā mātua tūpuna mō te ao o wā rātou mokopuna. Kua tutuki koutou i tētahi mahi nunui rawa atu. Kia tatū ai te kerēme o Rangitāne ki roto i ngā ture a te Karauna, a tēnei whare hoki. I āianei na, ko ngā whakaaro kei ngā tamariki, kei ngā mokopuna e tupu haere nei, e tupu haere nei, e tupu haere nei. Ko te hiahia, ki roto i ngā mahi kapa haka e tū nei, ngā whakataetae ā-rohe, ngā whakataetae a Te Matatini, ka rangona whānuitia te motu whānui i ngā kōrero e pā ana ki a Rangitāne me ngā nekehanga o tēnei kaupapa, anā ko ngā take Tiriti e pā ana ki a koutou. Anā me te hiahia kia rangona whānuitia e mātou He aha nei nā ō koutou wawata mō ngā uri whakatupu e haere mai ana? Koina te wero nui kei mua i a koutou, otirā kei mua i a tātou. Koina tāku e pānui ana i ngā karaipiture, he wā anō mō tēnei mea, he wā anō mō tēnei mea. Kua tutuki i a koutou te mahi nui. Kua tutuki. I āianei nā, ko te aronga kei ngā tau kei mua i a tātou. Nō reira, koina te take e harikoa ana, kia kite atu i wā tātou tamariki mokopuna ki roto i tēnei whare. Tā te mea, ki roto i ngā tau e tū mai nei, kei runga i ngā pokowhiwhi a ngā tamariki, a ngā mokopuna, ngā moemoeā o Rangitāne, otirā tātou te iwi Māori. Nō reira e mihi atu ana au ki a koutou. Tā te mea ko au te mea kaikōrero whakamutunga mō tēnei pire i te ata nei. Ka kapi katoa ahau i ngā kōrero. Kua wahaina mai e te Minita i ngā kiko o te pire nei, ka kōrero mai tēnā, tēnā, tēnā o mātou o te whare i ngā kōrero e pā ana ki tēnei pire, I ngā kōrero ko wā rātou pānga ki roto i a koutou me te pire kei mua i te aroaro o te whare nei. Ka riro māku nei ngā kōrero hei whakakapi ake, ā, nō reira e mihi atu ana au ki a koutou otirā ki a tātou. Kia mōhio mai koutou, ā, whai muri i tēnei pire, ā, ko te pire, ā, e pā ana ki a Ngāti Pūkenga, ka aro atu te titiro ki roto o Tauranga Moana. Ko ngā āhuatanga kei runga i a koutou mō ngā, he aha nei na te kōrero. Ā, ka mea mai ētahi o te ao Pākehā, anā ko ngā, ā, ko ngā mea, conflicting interests, ko cross interests, aha atu raini. E mea ana mātou, ā, te iwi Māori, anā ko te whakapapa tēnā. Ā, ko tērā take he take nui kei mua i te aroaro o tēnei whare, otirā te iwi Māori ki roto i ngā tau kei mua i a tātou. Ka whai whakaaro mātou, ngā mema kei roto i te whare nei mō ngā āhuatanga e pā ana ki a Ngāpuhi. Kāre e kore, ka tū mai tētahi hapu, ka tū mai tētahi hapu, ka tū mai tētahi whānau, ka tū mai tētahi whānau, ā, ki te kōrero ki wā rātou ake mana motuhake. Nō reira, ko te pai o tēnei ata, kua kite atu koutou, kua noho ngātahi, kua kōrero ngātahi, kua whakaritea nei koutou i te mahere kia tutuki ai tēnei mahi nui, ana, ko te aronga i āianei, kei ngā tau kei mua i a tātou. E te māngai o te whare, kāti ake i konei. Ko te hiahia kia tau iho mai ngā manaakitanga o te kaihanga ki runga i a Rangitāne e hoki haere atu ana ki wā rātou pā kāinga puta noa. Mā te Atua koutou, otirā, mātou, tātou katoa e tiaki, tēnā koutou, tēnā koutou e te māngai o te whare, tēnā tātou katoa. Members, the question is that the motion be agreed to. Those of that opinion will say aye, and to the contrary, no. The, the motion is agreed to. Rangitāne Tūmara Wairarapa Tāmaki Nui-a-Rua Claim Settlement Bill, third reading. Uh, Te Waiata. Yeah, you just stand up and call it. Yeah. Just, just, yeah, give them. Ngāti Pukenga Claim Settlement Bill, third reading. The Honourable Christopher Finlayson. Mr Speaker, I move that the Ngāti Pukenga Claim Settlement Bill be now read a third time, and I extend a warm welcome